Kampana. Napalabas, kastaon ay tiragsak da Daniel ken Salome. Ididimteng ni Mauro iti balayda. Inlawlawag na rod ni Mauro no apay ang naghawit pay lang daytoy. Ngam saan lataan ay kat ti panagdandanag ni Salome. Gapu iti trabaho ti asawa na. Impakita mo't ni Daniel tilaing nangagpalsiit iti amana. Isa mas daw tinaud-udi. Gapu iti kababalin ti anak na. Kinunapay ni Daniel iti amana akayat na ti agbalin na pulis. Tapno kalabanan na dagiti managdakdakas. Kabigatan na. Kabayatan ti panagmaymaysa ni Romana iti sango ti simbahan. Imma sidagken kuana da Salome ken Mauro. Maragragsakan ni Romana ang nakamam mo iti ama ni Daniel. Iti daytamot lang agundaway. Kinasarita ni Mauro ni Padre Burgos. Kaya't imbaga na iti daytoy. Asan na kumabaybayan ni Daniel. Kabayatan ti panagserbi na iti simbahan kas maysa asa Kristan. Iti sa Balya Bangir. Mas daw ni Maria. No apay nga dati imawag iti telepono. Ngam saan ang nagsasaon. Ita gagayem. Denggan nyo tituloy tinobela tayo na paulwan. Kampana! Aping nga iti telepono ti inawagan ti umawawag. At damat cellphone number mi ang mabalin ng awagan. Asino nga taday nga imawag? Ni nga tamama nga aday di Espanya ti imawag. No asino man day nga imawag? Saanan nga iso ti pagparikotar? Kaya't ko asagutan ni tatang inton kasangay na, Romana. Anya nga iti sagot mo, Daniel? Pampanunutak pa'y nga rod. Ganyan ti isagot ko ni tatang iti umadanin na panagkasangay na. Panunutom lagan aji pagisman ni tatang mo abanag. Ta iso ti regalom inton kasangay na. Ay! Amo kon, Romana! Oh, anya? Gumatang ang iti baro a gitara ni tatang. Daan nga minan di gitara na. Isorpresak token ko na. Inton aldaw ti kasangay na. Imbag ka pa'y Daniel. Makitkitan pa'y ti amam. Saan akas kanya ka nabayagan na pimusay ti amak? Romana? Siguro, no si bibiyag pa'y ti amak. Nakaragrag sakak matita akas kan ka. Romana? Kinapudno na. Jakmat kaya't amapukaw ko ti amak. Ipatpatag ko launay ti amak. Daniel? Namabalin la ko ma. Agikatan ni tatang ko iti trabaho na. Tapno saan na maisagma. Jaklakit di mo ti aramida. Nada mapasamak iti amak. Uray na marigrigit lati panagbiag mi. Basta kaduami ko man ni tatang. Naragsak kami kuman kaninanang. Daniel? Ay, nasingakan sa mo iti panagtrabahom dito eh. Ay, okay lang Daniel. Di ka madanagan. Manupay mo ti tao amang mangan. Kan maysa, sana na istrikto ti amok. Nasingpet kan man nakaawan. Nasayat nga rod no kasta, Romana. Ala, panawan ka pa nga rod. Tamapanak iti sentro. Ni, anya ti aramita mi ti sentro. Inak man kita iti gatangag to a gitara. Para iti kasangay ni tatang. Daniel, aganad ka iti papapanama. Ha? Basta aganad ka, Daniel. O sige, mapan kan iti papanam. Basta di mo liplipatan ti imbagak, ha? Napanan ni Daniel, Salome. Awan mo't dito'y balay. Itay pa'y arimwar. Agpakada kumakan ka, ngam nakaturog ka pa'y lang ijay silid. Kasta ka di. Apay aya. Adda ka di ibagam iti anak mo. Awan mo't kit di. Damdamagak laeng.
Tadyak ngamin makita dito balay. Pasensya kan, Salome. Saan ka na natulungan na nagtrabaho dito balay? Di mon panunutan dayta. Amok an naurnungan ka itipuyat kan bannog. Isuan ay turog mo ijay silid. Wan nga rod. Kanayo nakngagtugtuglap. May tugaw kulabiit, inton kuan, mairidop kon. Kasano asaan ka nga agtuglab kat nakainanakan dito balay. Awan kan iti misyon mo. Agpaiso ti kinunam, Salome. Mano arabi nga daklang itirwar nga agpalpaliw. Makabannog. Ang umanyang arod, kat isumat ti panggadak. Ala, mapan kan ijay kusina, Mauro. Adan na idasar amakan ijay. Sa anak pa mabisin, Salome. Kaya't naman pa nga arakupan. Inarakop nakmatan, Mauro. Wan, Salome. Nabayag ngamin na jak na aramid kan katikastoy. Sika talaga, Mauro. Ay ayaten ka, Salome. Si kalaeng ti babae nga ipatpatag ko. Kasta akmat kan ka, Mauro. Ay ayatan kamat. Awan ti umasping iti panagayat ko kan ka. Si kate ayatek iti agnanayon. Da kayo kan ni Daniel ti inspirasyon kan mangpapapig sa kanya. Mauro, Da kayo iti anak ta ti pampanunutek. Kabayatan ti panagtrabaho. Kanayo nak nga aganad. Tapno makaden na kayo manen. agyaman na kiti panangipatid mo kada kami, Mauro. Kat da ito ti tandaanam. Oray anya pa iti mapaspasamak. Sika kan ti anak talang tinapatid kanya. Awanen ti sabalipay. Nabayag ajak na igaman da ito a gitara, anak ko. Uwan tatang. Isungarot ngayon babak manipod iti nang isabitan nyo ta dinalusak. Ala, padasag man tag gitara, naamok pa eh. Kabay lang pa'y tatang. Naglayang kanto pa nga gitara. Sige. Ag gitara ak Daniel, ta si katag kanta. Awan tatang. Kayat ko ta. Ang... Anya nga iti kantaak. Daytoy anak ko. Amo ka kabailam daytoy a kantaen. Nagbayat akitaan dagiti agama iti salas. Agit gitara ni Mauro. Agkan kantamot ni Daniel. Italaeng manen ang makitak dagiti agama ang nakaragragsak. Idi awan ni Mauro. Nabayagmat ang nakasabit lang ti gitara iti diding. Hanggang ita, tanakasampat manen dito balay. Mausar damanen nga agama ti gitara. Tinasayaan. Mangisagana ak iti meriendaan da nga agama. Sigurado ngamin ang mabayag ti panagkantada. Apay nasaan ni Sika na mga nalfon? Tilatan cellphone ni Sika, tig-igaman ni Sika. Papa. Alfon, mangan ka pa'y ading ko. Amangan no agsakit ka. No nilatan Romana ti pampanunutam. Mangan kayo latan manang Maria. Bye-bye andak ko malatan. Apay day na babae, Alfon. Apay na iso ti pagparparikutan ni Sika. Papa, amangan no kursunada ni Alfon day a Romana. Manang Maria, pangasim. Di mamuti sasawom. Punumat, saan ka di Alfon? Amok a kursunadam day jay agayem mo. Nga oray no di mo... Huston manang Maria. Di mamuti sasawom. Alfon, Maria.
isardengin nita kayo dayta. Ang mga no agapa manen nita kayo. Sorry, Papa. Saan ako na mabisin? Ne, apay natin magdermatan ni Sika. Sa tino ti papanan ni Sika, Alfon? Iti silit ko, Papa. Alfon! Mabit lang! Alfon! Papa, baybayan yun. Saan yun nga ayaban ni Alfon? Nalabit ang maburiburan lang day jay. Iso a pinanawan nantikan kanan na. Hanya ka din ti mapaspasamak kini Alfon. Manon na aldaw na saan na makaid na. Panagkunak, Papa. Agayatan ni Alfon iti maysa a mamirmiraot a babae. Aniya? Sorry, ngam isakit ko lang ti kabsat ko, Papa. Dadailan ti ulo na. Taapay anipay laruma na tinapili ng ayatan. Sigurado ni Sika. Iti dayta na ibagbaga ni Sika. Wan, Papa. Masiguradok data. Ngamin, nasakit tinakam ni Alfon no kanayon adakamaten ni Romana ni Daniel. Aniya? Dayta tinapaliw ko kin ni Alfon, Papa. Agsakit tinakam na no kanayon adakamaten ni Romana tinagan ni Daniel. Nanang! Oh, Romana, Daniel. Apay ngay may kayo dito tiyendaan. Umay ko ipakada ni Romana, nanakaridad. Sa dino ayat ipapanan nyo. Mapan kami di sentro. Agpakadua akla ko maka ni Romana nung mabalin. Sige. Basta ganad kayo adwa, Daniel. Una na, sa nabalay. Tasaan kami mo't lang agbayag iti sentro. Itulod kong tumot lang ni Romana dito itsinda na paglaklakwan nyo. Wan, Nanang! Saan kami nga agbayag ka ni Daniel iti sentro? Mabiit maglaan. Apay asan nyo akadwa ita ni Alfon. Dudwa kayo matlaang agpasyat. Jakman amo ko ni Alfon. Taapay asaan mo nga umay iti balay, nana? Anya. Sa nabalay. Patsik nga parang tumot lang tigayem mi. Wan barok. Maikawa aklaan. Tasaan nyo akadwa ita ni Alfon. Sige na nakaridad. Mapan kami pa ni Romana iti sentro. Apay nga umisam-isam ka, Romana. Makapaisam ka diti lang, ha? Saan, Daniel? Apay nga rin nga umisisam ka. Mabalin ka di nga ibagam kanya. Basta, maragragsakan nak lang amin. Iso nga umis-isa, Mak. Ha? Uray no fishbowl kan pala miglaang ti meriendata nagpasyar dito sentro kat naragsak talat ta. Anya? Kung naklano niya itahin, ti pakaisama. Diyan mo't lagayan mineriendata, fishbowl kan palamig. Simple lang nga merienda kat ugasan ka data, Daniel. Naragsaktan nga agpatpada. Diyak amo no ape ang naragsakak no si katikadwak, Daniel. Uray siyak mat, Romana. Nakaragragsakak no si katikadwak. Oh, ape nga ro nagsanay ka. Kung naman naragsak ka no kadwanak. Nga, ape ang nagsanay ka. Nalagi po lang amin ni Alfon. Naragragsakak pa'y kumano kadwata. Sabay lang kumatagparangan ni Alfon. Ay, nalabit ang makumikum ita ni Alfon. Iso asan pa'y lang agparparang ita, Daniel. Nalapit na kasta. Amang ano tultulungan na ti ama na kadagiti negosyo da. Kinapudno na, Daniel. Inawis na kiti na minsan nga aldaw. Inlibrenak ni Manang Maria iti beauty salon. Anya? Kalpasan na, nangan kami iti nginginaan na restaurant. Sa anak mutla nagbayag iti day tsa alugan. Gaputa sa anak ka na irwam, Daniel. Romana. Intulod takmut lang iti balay kalpasan ti panangan mi. Ngam anda sa bali ang nadlaw ko ni Alfon. Anya da ita? Saan manin ang matagtagari ni Alfon kabayatan ti panangitulod na kanya kay Jibalay. Anya? Saan mo't asigod akas tatigayan ko, ha? Kanayon na naragsak ni Alfon. Daniel, Sipon pa ubing kami. Muda kami tiyag kuyog. Nakaragragsak ni Alfon. Nga uray mo pagparparikutan na ti pamilya na.
Mas dawak lang amin. Taita lang asaan na matagtagari ti gayem ko. Di namat nga ron ibaga ti pagparparikutan na. Wen gayam, Daniel. Oh, apay Romana? Makitkitam ka di pagtagilakwan iti gitara iti balasyo ti kalsada? Wen, apay ka di? Saan ka di akayat mo igatangan ni tantang mo iti gitara para intun kasangay na? Wen Romana, napanak na ron nagkita idi na minsan nga aldaw iti mabalin ko agatangan. Kat, adan na pilim? Awan pa na kurso na dak agatangan. O sige, kaduan ka mapan mangkita iti gatanga magitara, Daniel. Mapantay iti dayta pagtagilakwan. Da Daniel kan Romana ti adda iti pagtagilakwan ti gitara. Nakaragragsak da nga agsarsarita. Amo kon ti aramidak. Dadaulak dagiti aggagayam. Gapo iti napanunot ko nga aramidan. Mayat dito na panunot ko. Kita man na saan dang aggiginurang aggagayam? Dayjay, nagtakderdan iti batog ti pagtagilakwan. Saan dak a makita diti unag ti kotse? Gapot at tinted ti tao na. Tinasayaan. Alaak ida itiladawan. Babaan to'y cellphone ko. Adda ka din na kurso na daa magitara para ka ni tatang mo, Daniel. Wen Romana, adangin nina na. Nga may karagatak to agatangan para ka ni tatang. Okat, sa dino pa'y nga ron ti papananta. Panag ko na katagawid tan. Nabayag matinti pa nagpasyarta dito sa sentro. Itulod ka na dyan na paglaklakwan ni nanang mo iti ikan. O sige, sikat ti makaam mo, Daniel. Kababayin mo't ngamin ka ni nana karidad. No agbayag ta pa dito sa sentro. Sapa yung karikan ko na. Asan ta nga agbaybayag dito eh. Anya ti madamag. Nagtignay ka di metlaeng nida kayo, may papaniti panangam mo nida kayo ti kinasya sino ti informante. Madamati pa nagtignay mi senyor. Itisan nga agbayag. Mamantayon ti kinasya sino ti informante. Muy bien, Max. Iti kanito na mamuanan nida kayo ti kinasya sino ti informante. Uray saanan nida kayo na idatag kinisyak. Patayanan na dagos nida kayo. Entiende? Ariglado, senyor. Babawyan ni siyak timbaga ni siyak idikin nida kayo. Na idatag nida kayo dahi jay na tao. Apaman na magamag nida kayo. Max, agtalag ni siyak kinisika. Planwen amin ni sika. No kasano na maamuan nida kayo tiki na siya sino dahi jay na informante. Maamuan nga ta ni Senyor Pasito, no asino ti informante. Gagayem di uliwaya na denggen, tituloy tinobela tayo na paulwan. Kampana! Nobela, ken iti direksyon ni Isagani Yalong Bolyeser. Musika, ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon Kampana. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.